Хайдах хаччы өлөрбүт киһи эрээри вообще билбэккин. Вообще билбэккин. Миигин кыламан оҥороллорун көр уонна аныгыскыга миэхэ эн оҥороор диэбитим. Ол меркейинэн үлэлии сылдьыбытым, ол муоста доһуйарынан үлэлии сылдьыбытым. Көҥүл санаа диэн тугуй? Таҥараҕа үҥпүтүм. Оо, бу ипотекам хатамматын эрэ диэн. Тохтоо, тохтоо, кризис те, пока барыма дииллэр. Американскай чемпионатка кыттыбытым, Майами в США. Үлэҕэр эн конкретно хайдахха маарар буоллаххына серьезныйдык сыһыаннаахтаах. То есть мин сыалай методика айбытым. Золотой треугольник диэн. Манна растормошить надо. Эн тоҕуһан саастаах ытык кырдьаҕас эмээхсин буолаҥҥын билигиҥҥи бу Марияҕа тугу сүбэлиэҥ этэй? Манна парашютунан ыстаныахпын баҕарабын диэн баарда. Бу биир улахан баай былааны ситистим. Я мин тохтон да куттаммат эппин диэн аалдым. Эн дьолуҥ бу манна сылдьар. Манна буотах, короче, искэр сылдьар. Ситиһии төрүөтэ, ситиһии төрдө туохха хатарый? Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта бу биһи эр дьон билбэт хайысхабыт, ол эрэн кэриҥ ардарбыт, кэргэттэрбит, эдьиийдэрбит, балтыларбыт сөбүлээн туттар өҥөлөрө буолар. Кыламан оҥоруу. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта бу идэни күүскэ баһылаабыт предприниматель, урбаанньыт, салон хаһаайката Мария Иванова. Мария үтүө Үтүө Уонна туох диэн эбиэм этэ. Бу кыламан оҥоруу диэн, мин холобур туох интэриэһинэй дьоҥҥо буолуой диэммин аан бастаан сыл хараачы туруорабын. Холобур ким эрэ ыҥырыам иннинэ. Онтон бу биһиэхэ эр дьоннорго кирдик баҕар интэриэһинэй суох буолуон сөп. Ол гынан баран биһи бары кэргэттэрдээхтэрбит, биһи бары кыыс оҕолордоохпут уонна бу элбэх оҕолоох билин Похуо деген олорор дьиэ кэргэттэрэ ди ийэлэр игин эбии дохуот оҥостуохтарын сөп эбит диэн миэхэ өйдөбүл кэлбитэ. Ол иһин бу биэриибитин саныахпар бу кэлээ турар кэрэҥ адарда күннэригэр анааммыт курдук дии кинилэргэ наһаа туһалаах биэрии буолуо дии саныыбын. Онон ити тыла сиһилии кэпсэтиэххэ. Те уонна маҥнайгы боппуруоһум хантан хааннаах кимтэн кииннээх буолаҕын? Мин бэҕэһээтэммин бэлэмнэммитим кыратык. Кырата биле бэлэмнэннэххинэ, хаҕалаатаххына чыбарта все как пойдет буолаа дии. Мин Сунтаартан төрүттээхпин, Киппэндээйи дэриэбинэтиттэн. Бар билэр гипполо Киппэндээйигэ туос хостууллар. Үчүгэй айылҕалаах. Ийэм, аҕам түөрт оҕолоохтор, мин иккис оҕолоробун. Улахан эдьиийдээхпин, кыра балтылаахпын, бырааттаахпын, бары тус-туспа улууска олоробут. Эдьиийим Хунтаарга төрөппүттэрбитигэр чугас олорор. Быраатым, балтым Миннэйгэ бааллар, уонна Миннэй почти родной куоратым диэххэ сөп, потому что биһиги Хунтаар бөлөхтөр бары Миннэйгэ чугаспыт. Холобур, бу куоракка атын бу улуустар чугас буоллахтарына, бары Бүлүү бөлөх оҕолоро, мин хаҕанааҕыҥҥы оҕолор Миннэйгэ үөрэнэ барыппыт кучча бары. Ол иһин куораттан иһин оҕолор иҥгүөрэн кэллэхтэринэ хадара атын баҕайылар диэн көрөөччүбүт. Ол иһин бу куоракка бу недавно только көспүтүм ханаан көрдөххүнэ. Куорат иһин билбэппин. Улааппыт сирим Хунтаар уонна Мииринэй. Вот. Төрөппүттэриҥ туох идэлээх, туох үлэһит дьоннор этилэр? Мин төрөппүттэрим ийэм массажист, папам, аҕам туох араас-араас сиргэ үлэлээбит ону биирдэ күллэх баайы история баар кыраһыдьан папам туохтаата фермела фермер уонна постоянно бултаан таххааччын билбэппин бу кыраһыдьан хайдах тугу үлэлиирин кэлэр барар кэлэр барар ону балыга киирэн баран ыйталлар ол аҕаҥ профессията кимий дииллэр булчут диибин ону күлбүттэр аайын туох бэйэ-бэйэтигэр маннык үлэлиир киһи Ферма арыйа сылдьыбыта, турбааза арыйа сылдьыбыта Кырбый диэн истибиккит буолабаҕар Кэппэндээйигэ. Уонна билигин сользаводка улаханнык таһымнаахтык үлэлии сылдьар. Улахан баманы кыччыйманык дэриэбинэ туппуттар, аны сылгылары туталлар, оны бизоннары. Онно үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Төрөппүттэрим ой таптыыбын аҕай. Төрөппүттэрбин махтанабын аҕай. Тоҕо диэтэр үчүгэй киһи гына улаатыннарбыттар дии саныыбын билигин санаан кэллэхпинэ. Туох эмит өйдөөн хаалбыт сүбэҥин биэрбиттэр биэрэллэр этэ дуу? Урут биһиги туох хаха дьоннор тоҥ хоҕуспут дии. Баар аһа. Бии түөт оҕолордоохтор, ону барыларыгар маннык бииргэ сыһыаннаһаллар этэ. Кими даҕаны маннык. Чорбоппокко. Аха, чорбоппокко. Ону барыта маннык тапталлара действияларынан, сыһыаннарынан, бу хайдах эрэ кинилэр примердарынан улааппыт. Таптыыбын инди диһин маннык. Оныгын, маныгын инди. Маннык примерынан туугыналлар, биһи көрөбүт, улаатабыт. Оннук. А онно биһитини мин төрөппүттэрим туох диэн аатым улаатан бараммын анализтаан көрөммө дии. Экологичный буоларга үөрэппиттэр. Холобур, даже маннык бобборостой туохтан таххар дьиэтээҕи үлэттэн иһит хууйарга бастаан мыылалаах хууйаҕын, хайаҕыгын, хотоҕун, өссө хаамай улахан туоҕа действиета били маннык аһылык хаалбытын барытын дьаарыстаан уурааһын буолар. Сибиинньэ иһиир аһылыга, куурусса иһиир аһылыга уутуспат маннык турар. Короче, барытын маннык дьаарыстаан умайар бөх, умайбат бөх, короче, маннык дьаарыстанан үчүгэйдик турар. Ол иһин қадар маннык инник экологичный үчүгэй баҕайы. Куоракка кэлэҕин, онно маннык аһылыгы быраҕар қайда киһи илииҥ барбат. Оннук курдук буолар. Ол барыта тарҕанар ээ маннык олоххор, токкуйгар. Вроде бы боростуой баҕайы дии, барыта маннык тарҕанар. Оскуолаҕа сылдьан төһө активнай оҕотугун? Анырык закрытый бун. Эрээри ис-испэр маннык туох баҕайы этим. Эмоциональный баҕайы, ол эмоциябын таһаарбаппыттан наһаа страдайдыыр этим. Дьонум тоҥ иин хоос буолааччы, бэйэм эмиэ хаддерон примерга тоҥ иин буолааччы. Онтон били маннык сразу арыллыбаппын дьоннорго сылдьан эрэ. Барыта били постепенно. Улахан кылааска дьэ активист буолбутум, КВН-ҥа кыттан, активист года буолан, чык маннык кыра кыра-кыралаан арыллан-арыллан маннык бүтэһик кылааска активист буолбутум. Үчүгэй маннык ударницабын, биирдэ даҕаны үс, үс кэйин үөрэммэтэҕим. Твердая ударница, в общем. Онтон дьэ оскуоланы бүтэрэн бараммыт устудьуон ыллар. Устудьуон ыллар, аха. Билбэт этим, туохха ханна барарбын. Вроде бы үөрэххэ чөйгүн, бартыгар чөй курдуккун. Бэйэбин талааннаах диэппин, эрээр мин көрдүм даҕаны мин хатыыбын. Если ыал хорук туруннахпына, онтукабын ситиһэбин. Ол эрэн киһи маннык определенный тугу таптыырын билбэт буоллаҕына, билбэт буолла дии туох буолуон баҕарбытын оннук оннук момент баар этэ оскуола бүтэрэрбэр. Ону выбор был. Ханна киирэбин? Тыл үөрэҕэр үчүгэйбин, математикаҕа эмиэ үчүгэйбин. Ону бу Мирнэйгэ английскай тыла учууталын идэтэ баар эбит диэн онно туттарсыаппыт. Туох эгиэлэрин онно баран туттарбытым. Базам үчүгэй диэбэппин, мөлтөх оҕус этэ. Но чисто упорством киэһэ аайы олох ааҕан, хайаан, репетиторга сылдьан туттарсыбытым бесплатныйга олох вообще бары үөрбүппүт аҕай. Короче, хаамай бастакы ситиһиим чэ ол этэ диэххэ. Онно били бастакы туохпун холонуубун оҥорон көрбүтүм. Бу мен манна поступайдахпын баҕарабын. Мин маннык уже маннык хайаабытым. Хургу хуруйарга үөрэниэхпин наада диэммин. Ону гынным. Онтон следующее тугу эрэ гыныахпын баҕардым диибин. Онно бары барытын маннык көмөлөөн, үчүгэй баайтык эгиэбин туттаран уже киирбитим. Английский тылын учуутала диэн да? Учуутала. Дьоттон тыҥырах эйгэтигэр хайдах кэлли? Тоҕо уонна? Университет бүтэрбитим кэннэ мин ЯГУга үлэлии хаалбытым. Антах Мирнэгэ? Мирнэгэ. Мирнэгэ 5 сыл үлэлээбитим, үөрэммитим. А онно Мирнэй буоллаҕына туох кыччый куорат маннык удобнай баҕайы, комфортнай баҕайы, ону биһаҕана хахалар онно аҕыйах хостар этэ. Да, СУФУ ол филиала баар этэ, ол эрэн буоллаҕына хахалар аҕыйахпыт этэ. Но нууччалыын хаҥарбаппыт ону пульпалыын гына ол хаҥарар тиийэр оҕолор маннык адаптациябытын чээһин үчүгэйдик ааспыппыт. Эрээри маннык туох баҕайы баар этэ, дискомфорт баар этэ. Ну, хайда эрэ киһи маннык атын средаҕа киирдэҕинэ киһи түргэнник адаптируйса гынар эбит. Онтукабын аамастаан онно бэйэбин билбитим, түргэнник адаптируйса гынар эбиппин. Чэ, атын һиргэ диэн өйдөөбүтүм. Нуучча тылын ыраас бар хаҥарар буолбут. Мин эмиэ үчүгэйдик хаҥарар буолбутум. Ол кэнниттэн 5 сыл үчүгэйдик үлэлэ үөрэнэн бараммын, преподавателлэрим эппиттэрэ, Маша, манна үлэлии хаал диэбиттэрэ. Түүрүнэн хааллаҕым дьэ. Миннигер. Миннигер. Аха. Онно общежитие биэрбиттэрэ. Ол хаҕана мин уже биир-икки хаастаах оҕолоохпун. Ну, где-то полтора хаастаата. Төрдүс курска төрөөбүтүм. Студент оҕото. Академияны ылахатаабатаҕым. Миэхэ бile бириэмэни көтүппэт диэн туоҕар маннык бзиктаатым. Академияны ылахпын баҕарбат. Академия ыллахпына хаалааларбын билэр этим. Хаалаалым диэн аабытым. Онно ол хаас кэлбитим, төрүү, Хунтаарга төрөөбүтүм. Аны төрөппүттэрим көрө хаалбыттара. Биир нэдиэлэ буолан сразу үөрэнэ барбытым. Онтон хайын ол кэлэн уже улахан оҕону көрөбүн бу. Ол кэнниттэн хайда эрэ оҕо төрөөпүн кэннэ тохпай буолбута. Уже ответственность улахаммаа буолбута. Ону ол университетка уже эппитим общежитие биэрэр буоллаххытына мин манна үлэлии хаалыам. Оҕобун кытары хаалыам. Оҕобун иин уже ылан ылар былааннаах этим. Ону чабайтык оннук алта хылыба, алта хылыба онно преподавателинэн, онно деканатка, онно старосталар кытары үлэлиир этим. Оннук гынан чабайтык үлэлээбитим. Ол эрэн мин өйдүүр этим. Ханнас кыра. Общежитиеҕа хайдах эрэ ото бэйэҥ төлүүгүн аҕыйах тыһыынчаны диэбит курдук эрээри бэйэҥ дьиэҥ буотахпа хайда эрэ ол үс сыл ааста нормально түөрт сыл ааста онтон уже бэһис сыл ааста уже киһи хылайар бу биир кэм биир кэм мин хайда эрэ день сурка диэн тылы постоянно элбэхпаа туттабын тоҕо диэтэххэ надоедайдыр бу хайда эрэ уже били үлэлиир үлэҕэр барытын уже наизусть билэр буоллах интэриэһиҥ бүтэ аалар дьэ онно били потолок буолаабыт короче аспирантураҕа кстати туттарсыбытым онно аспирантураҕа киирэн бараммын хайда эрэ миэнэ буотах дии санаабытым ол иһин ол билэр этим хайда эрэ туох эрэ не то короче Хамнас кып-кыра вообще. Оҕом даже маннык маҕаһыыҥҥа баран иһэн мама ону ыл диэтэҕинэ сразу ол хамнаспыттан минустубун ба өтөбөр хоттуум ба это уже туоххара уже аһылыкка иһин тиийбэтин курдук буолан хаалар. Или маматтан иһин хаччыларбын иһин вообще билээппин. Ол иһин хайда эрэ ох ону хуох диир эмиэ дьикти баҕайы дии. Хайда эрэ баҕараҕын эрээри хуох. Кып-кыра хамнас. Кып-кыра хамнаска хайда олоруккун. Ол иһин мин уже төбөм атыннык туккудаан кэлбит. Хайдах гынан хаччы өлөрбүт киһи. Бастаан маннык туккудуур этим. Хайдах хаччы өлөрбүт киһи эрээри вообще билбэккин. Вообще билбэккин. Сыдьаҕын, токкуйдуугун, токкуйдуугун, онно эппиэт маннык кэлэн иһэр. Миэхэ буоллаҕына бастаан чэ онно-манна бартыгар үлэлээн көрбүтүм. Mary ол сетевой бизнес үлэлии сылдьыбытым. Флористаны үлэлии сылдьыбытым, маннык букеттар оҥорон, хайыны быһа оҥороммун, онно миигин хааллара сатаабыттара. Оннук түргэнник ылынар этим. Онно вообще эбэкки эйгэтэ кэрэ эйгэтэ эмиэ манна хайдара угуйаас бүтэ, вообще астыкаа этэ. Аны хааллара сатаабыт онно хуох диэтэҕим дьэ. Аны муоста да уһуйа сылдьыбытым. Чэ бары барытынан үлэлии сылдьыбытым. Онтон биирдэ хайын дэриэбинэҕэ барбытым Кэппэндээйигэ. Онно биир кыыс кыламан оҥорор эбит. Подругам эттэ. Бардыбыт, миигинниин барыс, миигин кыламан оҥороллорун көр уонна аныгыскыга миэхэ эн оҥороор диэбитим. Аны хайдах тугу буолайын дии санаатым. Ону бардым, тиийдим, ону маннык походный кровать маннык сытар, сыттык бөҕөтө. Онно сытынна, онно кыламан оҥоттордо. Ол кыламан оҥотторугар маастар чубайтык хатара маннык хараҕын маннык анньар, векатын тардар, ону чубайтык маннык олордо эһэр. Көрөн маннык расслабляющий баҕай хаддыара. Чубайтык маннык микро-микро маннык кыккыра маннык кыламаннарга хас биирдии тиэри чубайты иитэлээстэ. Ону көрөн олоробун, ону ол маастар этэр. Хайда эрэ мин аттыбар наһаа чугас олороҕун эн диэриэн. Аны хайда эрэ бэйэбин куһамаата чувствуйдуубун, если үөрэнэ хамаар булах кэл мин эйин үөрэтиэм диэтэ. 5000. Ол хайыны быһа мин үөрэммитим. Тоҕо эрэ мин биле свободный бириэмэлээхпин билэн бу ол меркейынан да үлэлии сылдьыбытым, ол муоста да уһуйарынан үлэлии сылдьыбытым, но хайда эрэ хотя бы Мин били кимиэхэ да үлэлээбэккэ туспа үлэлиэхпин баҕарбытым. Бэйэм хайда баҕарарбынан свободный график игин. Ол кыыһы көрөн буоллаа дии, ол биир клиентан ол 1005 мэһэ гылла. Хайыы бу биир күҥҥэ 1005 мэһэ бу, бу клиеҥҥа баар оҕо икки чааска оҥорон баран. Оо, наһаа үчүгэй дии санаатым уонна свободнай бириэмэ миэхэ баар. Киэһэ маны үлэлээн кэлэн бараммын свободно, выходные свободно. Хатаан ыппаппын, тугу эрэ гыныахпын наадам. Телевизор көрө-көрө сытыахпын баҕарбаппын. Ол иһин эппитим, хайда эрэ мин үөрэниэхпин баҕарабын эппин, үөрэт диэтэҕим дьэ. Чубайт үөрэппитэ. Онтон махтанабын аҕай тоҕо диэтэх, тоҕо диэтэххэ билигин токуйдаан көрдөххүнэ ынырык үчүгэй база биэрбит эбит. Уопсайынан база диэн ынырык үчүгэй. Ол төрөппүттэриҥ эмиэ үөрэ били улаатан таһаарбыттара эмиэ база бу. Эн ханныгар хайысхаҕа үөрэнэргэр эмиэ база. Английскай тылга үөрэтэргэр эмиэ үчүгэй преподаватель үчүгэй база. Оннугара буоллаан хатаан таххаҕын. Онтука да буолла эн изначально сыыһа үөрэммит буоллаххына уже хатаммаккын. Или өр баҕай үөрэниэххин наада, бириэмэ наада. Ити үөрэнэн бараҥҥын, көр бу ити үөрэнэргэр эн бэйэҥ киниэхэ төлөөтөҕүн дьэ. Хачча эмиэ үөрэххэ диэн киһи эбэһээт биэрэр батта да. Онтон дьэ бастакы бэйэҥ клиены. Өйдүүгүн да кимий уонна бу тугу чувствую хаамы ыарахана ол буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэххэ элбэх киһи үөрэнэр. Эмиэ курдук онно сорохтор халгыы барбаттар, сорохтортон. Барыта кутталтан кутталтан үлэлээн хаалаабытым. Тоҕо диэтэр мин 5000 төлөөбүтүм. 5000 материал хакаастаабытым, 2000 лампа ылбытым, 12 000. Хайа 12 000 почти там хайыҥгы отпускной улахан хамнаһанда кыра аҥаарын ол онно бардым бараабытым. Чэ 12 тыһыынчаны мин төптөрө төнүннэриэм дии санаабытым. Онтон бүтүөм. Ол иһин ол кыыһым үөрэттэ, ону куоракка бараалла. Куоракка бэйэтэ студиялаах. Мин Миннеге кэлэбин. Миннеге кэлэбин, онно онно уже кыламан, ну кыламаны им ким да билбэт. Онно мин уже конкуренция хуоҕун хуох. Вроде бы нормально үчүгэй да. Ол эрэн кыламан оҥороон дии ким да билбэт. Мин бэйэм ону кэпсиэхтээхпин, хайыахтаахпын. Онно ол дьоннорго этэбин. Кыламанны кэлэн оҥоттору, кыламаҥҥыт уһун буолаҕа, кыраһыабай буолуоххут диэн. Табаарыстарбар эттим, ну, подружкаларбар эттим, студеннарга эттим, коллегаларбар эттим. Ким да кэлбэтэ. Бастакы клиентым это была знакомая моей коллеги. Я заработала 700 рублей. 700 рублей. Дьиэбэр ыҥырбытым, ол кыһын долгуйбутум аҕай. Ол кыһым хытта. Бастакы клиент буолла дии. Аны Оҥоробун оҥоробун бүппэт да бүппэт. Хараҕа аҥаара буолла. Хата аҥаар харахтаах ыытахпыный да. О кутталынан куттана-куттана чэ бүтэриэххэ наада. Самое главное бүтэриэххэ наада диye. Үчүгэй баайтык маннык усидчивость надо, конечно. Онно үчүгэй баайты бүтэрдим, аҥаар хараҕын бүтэрдим, иккис хараҕын бүтэрдим. Онно хаамай-хаамай ол кутталым диэн көрөн баран хайдара сөбүлээбэккэ бараалыы диэн. Ити хас биирдии кэрэ эйгэтигэр, холобур да, чэ, кыламан да оҥорооһуҥҥа. Кыламан оҥороон, хаамай важный момент кыыс маннык иэркилэҕэ көрүнэр уонна эмоциятын ылар. Сөбүлээтэ да сөбүлээбэтэ да көрөр уонна этэр диэтэ. Тугу да эппэтэ короче. Хэттэ мэһээк диэтим. Хэттэ мэһээк биэрди онно барда. Ол хэттэ мэһээк ылан баран вообще ынырыктык өлбүтүм. Аһаа бербитим. Ол кэнниттэн дьэ кыра-кыралаан уже дьоннор бэйэтэ бэйэлэрэ уже билсэн көрөн кэлэн испиттэрэ. Ол общежитиеҕа мин ороммор хып-хыта-хыта оннук кыламан оттооччулар. Ити биримэҕэ титэҕин дии Кутталы туорааһын дии. Ити ини туоруурга туох көмө буоларый? Туор мотивация баар этэ дии. Ото мотивация диэн холобур эн бэйэҕэр вызов ылыныахтааххын. Холобур мин үөрэнним дии. Үөрэнэн бараммын ити хаччыны төптөрүтүн аҕалыахтаахпын диэн. Бэйэбэр вызов туруордум. Онтон мин холобур вызов туруоран баран клиены, клиены кими да ыҥырбатахпына, ол аата хотторобун диэн. Короче. Ол иһин хайда эрэ төптөрү барар диэн для меня это ну, нонсенс. Если эттиҥ, гыныахха наада. Самое главное холобур тыл ынырык күүстээҕэ. Холобур, эмбээҕэр тугу эрэ этэҕин дии, тугу эрэ быһаарынаҕын, эбэһээт толоруоххун наада. Киһиэхэ эттэххинэ, эн холобур толороҕун дии. Учууталгар даҕаны мин дьиэҕэ үлэбин толордум, хайаата мин толоруоҕум обязательно диигин. Онно кэллиҥ, толордуҥ, көрдөрдүҥ, эттиҥ, тылгар эппиэттээтиҥ. Онтон бэйэҕэр эппиэттииргэ оннук гынарга оннук эмиэ үөрэниэххэ наада. Оччо оннугар гыннаххына киһи бэйэтигэр итэҕэллээх буолар. Оннук гынан тоҕо эрэ миэхэ оннук баар. Эттим даҕаны, ону толоруохтаахпын. Оччоҕуна Мирнэй куоракка ити бириэмэҕэ үлэҥ быыһынан эбии дьарыктанаҕын? Аһаа, киэһэ Киэһэ холобур миэхэ алтаҕа алтаҕа таххан барабын, детсадка барабын, оҕобун ылабын, кэлэбин, һэттэҕэ, онно һэттэҕэ кэлэммит чотугуора гынабыт, аһыыбыт, онно һэттэ аҥаарга уже биир клиеммын ыҥырабын. Һэттэттэн мин 11-гэ дылы үлэлиэхпин сөп. Һэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, түөрт чаастаахпын. Бастаан биир клиены түөрт чаас оҥордум. Ону токуйдуубун. Хата бу түөрт чаас иһигэр икки киһи клиенын ылыахпын эттиибин. Онно сразу олор уже былааннаан киирэн бараммын. Түргэнник оҥоруохха наада, онно киэһэ аайы иккилии клиент оҥоруохха наада. Онтон уже үс клиент буолар. Оннукканан киэһэ аайы маннык клиеннар ыҥырааччым, онно өрөбүлгэ. То есть мин свободное бириэмэм суох, зато мин хаччы өлөрөбүн, уонна Онорго үчүгэй бириэмэтэ. Впервые хайда эрэ постоянно сиэппэр хаччы баар буолбута. Анарга үчүгэй чувство. Хамнастан хамнаска олорбоккун уже. Хаччы кэллэ уже маннык хайда эрэ увереннай буоллуҥ, маҕаһыыҥҥа киирдиҥ, туох баары көр маннык туох баҕараргын бардын даҕаны һыынанан көрбөккүн. Кыһыл балык да буоллун, сладость да буоллун, оонньуур да буоллун, оҕо оружиелаҕын. Үчүгэй баҕайы чувство. Дьэ онтон өссө биир эмиэ мин саныахпар ыарахан ылыныы Мирниттэн Дьокуускайга көһөн кэлээһин. Устудьуон бириэмэҕэр антах үөрэннэҕин дии Мирнэйгэ аҥхадары Мирнэй диэки чугас соҕус эбиккит дии онтон өссө Мирнэйгэ үлэлии киирэҕин буоллаҕа дии. Өр бай Мирнэйгэ олорбуккун онно тоҕо Дьокуускайга барыахпын наада диэн өйдөбүл кэлбит. Ханаабар Дьокуускай рай курдук этэ. Тоҕо студент ыһыдьаан igen ити хорох табаарыстарым подругаларым онно бардахтара дии Дьокуускайга. Оны кэпсииллэр бу. Ол маннык маҕаһыын баар, оннук маҕаһыын баар, оннук кулууп баар. Оннук биһиэхэ Миннэйгэ биир эрэ кулууп баар, аҕыйах даҕаны маҕаһыын баар, быыбара аҕыйах баайы. Ону хайда эрэ ымсыырааччым аҕай. Даже были моменты, когда мы хотели уволиться и перевестись. Но төрөппүттэрбэр махтал поддержкалаабыттарыгар хааламын үөрэммитим. Оннук бile Гельштадт хаалан хаалбыта. Хайда ми куораты көрө били ымсыыра хаалааллаҕым дии, ону хаһыын эбит химбиэ көһүөм диэн. Ону ол уже үлэлии сылдьаммын былаан туруорунабын. Биирдэ буоллаҕына, короче, ыһыалай былаан оҥорстубутум көһөрбөр. Үлэлии сылдьабын, онно хамнаһым ипотекаҕа тиийбэт этэ. Хүрбэт 4 тыһыынча. Хүрбэт 4 тыһыынча. Хамнаһым. Аха, хамнаһым. Ону ипотеканан ыралар кыахтаахпын, ону ипотеканан да ылар буоллахпына биир да хос кэлэрэ Харбах. Ону биирдэ биир хайын миэхэ языковые курсы для городских биэрбиттэрэ. Ону хамнас курдук эмиэ эбии биэрэллэр этэ. Онно ыала били чааһынан ааҕаллар ону элбэх хамнаһын. Где-то 34 тыһыынча курдук аҕыйах икки ааҕыллыбыта уонна плюс еще хамнаска били отпуска барарыҥ түстэҕинэ барытын били НДФЛ э туох били отчет ылаҕын дьэ хамнаскын отчетун уонна бааҥҥа бардаххына улахан улахан маннык хамнас курдук көстөр. То есть мин биир эрэ шанстаахпын. Бу хайын эрэ квартиралар кыахтаахпын. Эһиил миэхэ ол курс биэрэллэрэ биэрбэттэрэ биллибэт. Ону Дьокуускайга баҕарабын эрэ баҕарбатым кэллим. Онно квартира көрдөөн киирэн бардым. Хата манна коллегам однокурсницам баарда, киниэхэ олороммун бу квартира көрдөөтүм. Куораты билбэппин, хайа диэки квартираларбын билбэппин. Ол хаана били маннык хайда эрэ мэйии хайда илик буоллаа дии. Ол иһин хайда эрэ барыларыттан маннык подтверждение көрдүү-көрдүү маннык квартира көрөр этим. Холобур, уже төрөппүттэрбин кытары маннык кэпсэтэ-кэпсэтэ төрөппүттэрим билбэттэр бу куоракка ол хайдах квартира баарын билбэт. Ол кинилэри ол ыйыта-ыйытабын көрдөөт көрдө оннук гынаммын биир да квартира булбатым. Хайынан бүттэ уже күһүн. Мин буолаа бу квартира ылан бараммын увольнение хуруйан бараммын хаалыхтаат. Ох, киһилэрэ квартира баччааҥы ылы буолар. Көрдөөтүм, көрдөөтүм, чэ уже ыгым буолла аҕайах ол неделя хаалла хэнтээпкэ дылы. Онно манна Пояркова 18 хабыс саҥа киирбит дьиэҕэ квартира көрдүм, студия. Ол студияны кэлэн көрдүм, хынтыр, самый главный хынтыр, үчүгэй баһы билээтим. Онно хаамай-хаамай о хаҕана ыһыаналаах квартираны ылбытым. Квадратный метр 100 тысяч. Хүрбэ биэс аҥаар квадратный метры мин атыыластым. Онно ол уже договор хоруйсан киирэн бардыбыт ол дьээдьэни кытары, ол атыһы дьээдьэни кытары. Ол Квартира ыларбар вторичный. Бу киирэн олоруоххун сөп, кварплатаҕын уже төлөөн хаалыыгын. Ол эрэн ол квартира черновой. Киирэн олорбоккун. То есть я купила самый наихудший вариант в то время. Онтон наһаа страдайдаабытым. Бастаан били договор түһэрсэгэр хаччы биэрэҕин дикиэхэ били квартираны точно ылабын диэн. Объеһун тыһыынча биэрбитим. Онна бааҥҥа баран ол туох ипотека көрдөөбүтүм. Уонна почти үс күн уһатыйбатым. Хабалаҕа киирэҕин бу. Бу эн хас тыһылыба. Миэхэ хаамай максимальный хүрбэ биэс ту хас тыһыл биэрдилэр. Баччааҥҥы төлүү дьыл. Ол ипотека. Утуйбатым, то диэтэр уже свободно хатаан токкуйдаабаккын. Постоянно уже крысиные бега курдукка киирэҕин. Онно таҥараҕа үҥпүтүм. О, бу ипотекам хатамматын эрэ диэн. Хотя квартира тыла кэлбит киһим. Бу то же самое. Эн уже били решилась, но уже назад дороги нет. Эн уже таҥараҕа үҥэҕин. Не я это испорчу, а что-то произойдет, и там что-то испортится. Хатамматын диэтиҥ. Хатамматын диэтим. Хатанна. Хэнтэп буолла. Бу уже үлэм хаҕаланна, мин уже заявление хоруйахтаатым, хотхойутааллым, төптөрү барыахпын наада диэн ханаатым. То есть мин ынтах хээкэйбин бардым, хомунаммын хааллардым. Манна квартира ыллым, уонна хаалыахтаах киһи төптөрү төннүөхтээх мин. Хаамай онно стрессовый момент буолбута, то диэтэр тиийбитим миннэгэ. Ипотекалаахпын. Сүүрбэ тыһыынча, ипотекам 21 тыһыынча, өссө плюс квартплата төлүөхтээхпин. Уонна квартирабар хатаан олорор кыаҕым суох, кимиэхэ да сдавайдыыр кыаҕым суох. Короче, оннук тиийэн кэлбитим миннэгэ. Киирдим, хоспун арыйдым общежитиеҕа һээкэм барыта хомуллан турар. Бу кэлиэх уохтаах киһи кэлбитэ, онно хаамай сложный этэ. Олох били хобу барардыы барыларын кытары вокалаһан илдиптэрэ кэлэрин дьикти баайда. Онно кэллим, ороммор хатынным. Оҕобун оҕом баар да хуох быһылаат пока кэнники аалбытым онно хытан барам ытаан киирэн барным машина каатаабытым. Хайда эрэ лузер курдук анаммытым. Хаамай лузер. Ол кэнниттэн медосмотр аастым, ол сылдьаммын хайда эрэ маннык барыта түүлгэ сылдьар курдук буола хаалбытым. Хайда эрэ ыйааһын барыта миэхэ түһэ хаалбыт курдук этэ. Ол хаҕана мин не то что ипотека, ол хаҕана мин уоллаах этим, ол уолбун кытары арахсыбытым. Үрэх, үрэх бааһа буола сылдьыбытым. Медосмотр аастым, ону аһаатар ол медосмотрга сылдьаннар үрэҕин сыыһа эттибэр диэтилэр. Хайдах хайдаан дии санаатым ону түрбэ. О биирдэ оннук диэтилэр, онно умна эстим ону. Аха, чэ хорошо диэтим. Ону ол медосмотрга сытаммын, медосмотр бардым, ону ол ытыы сытаммын токуйдум, хайдах гынабын? Дьэ ол кэмҥэ уже мэйиин конкретно вообще маннык адьана-адьана через боль, короче, через боль уже тугу эрэ хаччы өссө оҥоруохха наада диэн. Не через то, что «Ва, я хочу вот заработать деньги, там, купить автомобиль», а вообще куһаҕантан уже выхода нету, назад дороги нету. Он кынаммын дьэ туох эрэ маннык мертвой точкаттан таххаммын уже начала зарабатывать. Киэһэ айкыламан оҥорор этим. Уонна курс английского языка биэрэхтэрэ диэн эрэнэ-эрэнэ кэлбитим Миннэйгэ. Миннэйгэ ол ардыгыттан кэлбитим. Миэхэ били хамнаһым 24 буолбакка отуттан тахха ийэтэҕим. Кэллим. Языковой курстар биир эрэ группа хомуллубут. Ол группаны улахан преподаватель ылар буолла, миэхэ туох да тиксибэт. Пахай, 24 хамнастаах хайдах тугуна кэллибин өтчөҕө дии санаатым. Ол кэнтэ эмиэ вообще стресстаатым. Чэ ладно. Арай оччоҕо мин языковой курстары арай бэйэм арыйдым дии санаатым. Дьэ онно токкуйду токкуйду почти утуйбаккабын объявление хоруйдум. Халыбыры халыбыры ол хаһыакка хобонну хобона маннык объявление таһаарын диэтим. Таһаардылар. Дьоннор хуруйаллар, хуруттардылар. Ынырыктык үөрбүтүм. Ол эрэн туох хаамай куттанарым диэн барыта прозрачно буотах. ИП да буотахпын, туох да буотахпын. Уонна мин ол уже били программаны бэйэм ыллаҕым дии, то ынтах үөрэтэр программалар, оны қадары уоруйах курдук ханаммытым бэйэбин. Ол эрэн еще баайта қадара группа набирайдаабытым. Маннык это хетте күн дии. Понедельник. Понедельник, среда, пятница курсы провожу. Вторник, четверг кыламан оҥоромун киэһээйи, выходные эмиэ кыламан оҥором. Биир да свободный график суох. Оннуккан биир сылыбыһа оннук үлэлээммин заработала вот деньги на переезд. Онно же мин олороммун хаччы мунньабын, хаччы мунньан бараммын эдьиийбин кытары кэпсэтэммин ынтах эдьиийим Хунтаарга баар. Ону билэр табаарыстардаах, ону этим квартираны ремонт оҥорукка наада. Хаҥа дьыл иннинэ. Хаҥа дьыл иннинэ биһи үлэһит буолабыт, хаччы биэрэбит, онно ремоҥҥа эмиэ хаччы биэрэн, онно маннык мииннэги олорон куоракка ремонт оҥоттором. Хоть какой, хайдах да гынныннар. Аха, минимум затрат, онно хайдах да оҥордуннар диэн курдук. Оҥордулар, сразу сдавайдаатым хаҥа дьыл иннинэ, уонна дьэ хуу диэбит курдук хайдар онуктыыммытым, уонна ол ипотекам уже каччыыр бу. Чэпчээбит курдук буолла. Чэпчээбит курдук буолбутум. Ол күн ол курдук биир сыл үчүгэй курдары үчүгэй буолда. Мэйиим маннык уларыйан хаччы өлөрөргө үөрэммитим. Онно оннук гынан ремонт оҥотторон сдавайдаатым. Дьэ онтон биир сыл буолан бараммын уже көспүтүм куоракка. Ити самай ол ыарахан бириэмэҕиттэн дии эттин итиэн олох ытыаххар ыла. Хаамай бүтэһик киһибин курдук санаммытым диигин дии. Бартын олох таах олох этэллэрин истиэххээн өссө улаханнары киирэн биэрбит курдук буолааллаҕын дии. Онтон туох эмит бэйэҕэр туох ылынныҥ да бу сүбэ. Тоҕо тохтооботоххунуй там? Тоҕо иннин диги барын Мин оҕотохпун, мин билэм буолуо, кыра оҕолоохпун, кэргэним суох. Барыта били туох оннукка үөрэнэ албыппын. Мин ону ылынабын. Уонна били уже ол кэмҥэ хаамай куһаҕан кэмҥэ мин маннык ол вроде бы уоллаах этим, ол уолбун кытта араҕастым. Ону баҕар холбоһуом, баҕар кини миэхэ көмөлөһүө, индиһи дьип болохпун уже конкретно хаамай маннык днуға кэлэн бараммын. Мин буолбатах буолааччы кимий? Мин мин оҕом, да, миэхэ ким да көмөлөһүө уоҕа. Мин мин олохпун бэйэм оҥостуохпун наада дии санаатаҕым дии. Ол иһин маннык ответственность хаамай сүрүн улахан сложность ответственность ылынарга. Бэйэм олоххор. Кими даҕаны кэтэһэн олорбокко. Холобур, мин ол ытыы ыппытым эмиэ ким эрэ кэтэһэн олорум. Тоҕо миэхэ оннук буолла, тоҕо мин олоҕум оннугай индиэн буолла дии. Детская полиция. Онтон куоракка хас лаха көһөн кэлэҕиний? 2013 ол квартираланабын. 2014 уже көһөбүн. Киэҥ эргэ кэллиҥ. Киэҥ эргэ кэллим. Эн арыччатахха турбут курдук ханаадar үөскээбит булуохтаахтар дии да? Онно кэлэн бараҥҥын бастакы тугунан дьарыктаныахтаахпын дии санаатыҥ? Ол хаҕана хайдах уже уверенный маайытык кэлбитим. Онон баран куоракка көрүү, куорат миирнэй буолбатах, Дьокуускайга кылыман олорор киһи тобусталар. Хас биирдии киһи барыта дьиэтигэр оҥорор буолуохтаах, солуннарга да оҥортуу бириэмэлэрдээх буолуохтаахтар. Онно эн кэлэҥҥин дьэ, хайдах киирдиҥ? Куорат олоҕор. Миирнэйгэ уже клиентуралаахпын, хамнаһым элбэх, курсы, кыламан, кыламаҥҥа олох элбэххэ чөнөлөр этим. Потому что Мирнэйгэ хыана уопсайынан барда улахан үрдүк. Уонна мин ведущий кыламан оҥорор маастарбын. Бэйэм хайдах туруорабын оннук. Мирнэйгэ. Аха, Мирнэйгэ. Үксүн куорат чүөчэлэрэ кэлэн оҥоттороллор да хас хаччылаах чүөчэлэр бойо студиян хааллар хатаабыттар ону барыма эмбэх буолбуттара ону көрбөккөбүн хайаабаккабын хайда ханыыбына тоҕо халыкка хөппөтө буолаа хаччыха өлөрөлөрө баар ол эрэн мин биир олох мечтабын толорорго олох былааннаах киһибин буо дии ол Точно көһөбүн. Көһөн кэллим. Үлэ көрдөөтүм. Резюме баҕай ыыттым. Оскуолаларга ыыттым. Мин миин оскуолаҕа ылахтар ийэнаабытым. Идэҕинэн? Идэбинэн. Ылбатылар. Хата бу оҕолору кытары үлэлээбэтэх киһи да оҕолору кытары үлэлээр гынным. Мин студеннары кытары үлэлээтим. Хайы бу английский тылын учуутал даже оннук туохта бile конкуренциялаахтык дии санаатым. Вообще бile олох хырайгым маннык оккубут курдук типа уверенный баа кэлбитим вообще аха миэстебер оннук туруораастылар. Резюме баа ыытабын, онно вообще бile туох диэбит курдук. Ох. Эппиэт суох. Эппиэт суох. Даже ол учууталга даҕаны хатаан хапсыбаккын диэбит курдук. Олен баһайны баһа көрдөөтүм көрдөөтүм. Онно госучреждениеҕа хуруксутунан ыллылар миигин. Хата кэпсэтииннэн кэпсэтииннэн хайдах вообще кэпсэтиитэ ханна да киирбэт эбиккин дии санаатым. Онно онно сылдьаммын токкуйдуубун тоҕо мин тоҕо мин маннык кэриэммин үлэлэри маннык кэпсэтиэхтээхпиний? Тоҕо миигин бу үчүгэй навыктаах киһи диэн тоҕо ылбаттарый дии санааччым дии санаабытым. Онно аа вообще бэйэбэр үлэлээбит киһи баар дии мечтайдыыр этим. Тоҕо мин атыттартан тутулуктаах буолуохтаахпын дии. Ол гынаммын мин ол үлэҕэ киирдим, уруксутунан хайын онно чабаайтык үлэлээн киирэн бардым. Онно впервые туох диэххэ дьэ дьээдьэлэри кытары үлэлээн хаҕалаабытым. Если мин университетка чүөчэ эйгэтигэр үлэлиир буоллахпына, мин буоллаҕым манна госучреждениеҕа отдел бары дьээдьэлэр этэ. Үчүгэй баайы кэмнэр этэ. Хайда эрэ маннык бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, өйөһөн үчүгэй үлэлээбиппит. Үс сылы быһа оннук госучреждениеҕа үлэлээбитим. А так биир маннык бастаан үлэлии киирэрбэр хамнаһым 37 буолбута. Оо, үчүгэй, үчүгэй диэн аатым. Ол эрээри иһин биир ипотекам хүрбэ биир. Квартплатабын төлүүбүн. Биир онтон элбэх. Нажить где-то 10 он тыһыынча туох айах диэн. Оҕобун пока биир сыл хааллардым төрөппүттэрбэр. Онно бэйэм пока били атахпар туруом, онтон эһиил аҕалыам диэн. Оннук гынаммын олох үрдээхтик үлэлээтим. Үлэлии сылдьаммын туох тиһэн ылын. Курс английского языка оҥоруом диэтим. Үрдээх баайдык эмиэ. Онно маннык туохтар көрдөөн киирэн бардым. Где арендуют место зал, чтобы я могла там набрать группу. Арай хыналарым көрдүүм вообще эппиэт түспэт. Мин холобур ол помещениены почасовойдалар буоллахпына барта минус үлэлиибин. Ол иһин мин ол идеяттан вообще аккаастанным. Тугу хатыыбыный дии санаатым. Уонна маннык олоробун онтук күйдүбүн тугу хатыыбыный кыламан оҥорор хатыыбын. Ол иһин дьэ онтон хаҕалаан уже кыламан оҥороро хайдах эрэ более серьезно ылыммытым. Онно санаатым. Все, мин кыламаны үчүгэйдик хатыыбын, клиент эрэлыкка надо. Все, объявление хоруйдум, якытына арыйдым, хоруйдум, арай көрөбүн, кыламан оҥороһуну биэс мөһө. Тыһыынча. Мин тыһыынча биэс мөһө, тыһыынча биэс мөһө оҥором. Икки аҥаар тыһыынча оҥором. Инниттэн кэлэн бар. Көрөн бараммын, вообще маннык көрдүм онно. Хай бу биэс мөһөккө кыламан оҥоромун да дии санаатым. Ону хайдах эрэ эттим, ох, мин уже опытный мастербын, туох эрэ акция оҥоруохха диэммин, маннык кыра-кыралаан маннык акция оҥороммун бастакы клиеннэр эмиэ дьиэбэр оҥорон киирэн барбытым. Оннуккунан биир сылы быһа кыра-кыралаан оҥороммун дьэһин атахпар турбутум. Эрээри бу переезд саамай сложный кэм этэ. Чалаатно ол квартиралан барым төптөр бардым да адаптация билмин неге була. Вот манна кэлэн адаптация маннык сложная это. Эмиэ медосмотр астым, онно эмиэ эппиттэрэ сүрэҕиҥ сыа тэбэр диэттэр. Ону эс хайдах эн диэн аатым. Ону вообще умнаас бүппүн. Ол били былырыын эппиттэрин. Кэллим аны сүрэҕиҥ сыыһа тэбэр олох вообще куһаҕан буолбут балыыһаҕа киирдиэбиттэр. Оннук гынан били үлэбэр киирдибин сразу балыыһаҕа киирэ аалбытым биир нэдиэлэҕэ. Хайдах хайдайан дии санаабытым мен туох эрэ эм биэрбиттэрэ. Ол эм биэрбиттэрэ били эмпин иһэн аҕалаабыппар тыыным тиийбэт буолаабыта. Хайдах хайдай туора побочный эффект быһалаан диибин. Ону ханаан көрдөххүнэ билигин туох это паническая атака. Стресстен. Паническая атака. Стресс охсор дии. То есть мин аһараннык стресстамын уже тело барбыт. Бастаан ол сүрэҕим, онтон уже конкретно паническая атакаҕа кубулуйан, ол тыыным тиийбэт буолалар. Маннык тыына хатыгын хөп, он тыының тиийбэт. Элбэх киһиэхэ оннук баар эбит. Ону изучайдаан хаҕалааммын хайдах дьоннор маннык хуох гыналлар диэн ааҕа хатаабытым. Ол эрэн иһин биир хайдах даҕаны хатаабатаҕым. Короче, расслабиться надо диэн. Аха. Тугу барытын маннык умнаа иһиэххэ наада. Ону хайдах тугу умнуохха бу ипотекалаах дьаам бу хаҥа көһөн кэлэн сылдьаҕын манна куоракка вообще биир даҕаны билэр киһиҥ суох чалаат ол одноклассница э однокурсницаҥ там табаарыһыҥ онно ким да суох чугас маннык кэпсэтэр өйөһөр киһиҥ суох бу блин эметин аны били ол кэнниттэн ол сүрэхпин үс почти икки аҥаар сылы быһа маннык эмтэнэ-эмтэнэ көрдөрүнэ көрдөнө сылдьыбытым. Оннук страдайды страдайды сылдьыбытым. Улаханнык маннык хатаан маннык кынан тыынаҕын короче. Оннук гына сылдьыбытым. Онтон дьэ икки аҥаар сылынан операцияҕа баран Новосибирскайга операция оҥотторбутум. Ол кэнниттэн дьэ сүрэҕиҥ үчүгэй диэбиттэригэр. Уже отпустила. Билигин буоллаҕына били кыратык нервинэйдээтик этэр хайдамын паникалаатахпын кыратык ону таххан кэлэр, онтон дьэ эмиэ хүтэ аалар. Уже били навсегда хаалаалбыт. Есть такое. Бэйэҕин били харыйбакка, бэйэҕин ханаабакка акаар курдук били үлэлээд үлэлээ балтаххын бартымын телоҕыттан телоҕынан таххар. Улахан охсууну эккини хаҥынан таһаардаҕын. Оттон олох иҥэринэ эстэҕин дии. Онтукайын кыайан тахсыбакка ол сүрэххэр. Сүрэхпэр аха. Хаамай хаамай сүрэхпэр. Ол хаҕана били мин спордунан иин занимайся гынар этим. Ол сүрэҕим ыадьыа да иннинэ ол спортан диэбэппин киһи барыта аһара элбэхтэ спорттаабыккын иҥгиллэрин. Уох онтон буотах хата хаамай буоллаачы спорт диэн. Ол иннинэ эмиэ спордунан занимайся гынар этим. Ол эрээри бу манна кэлэн бараммын кроссфитынан занимайся гыммытым. Онно хайда эрэ спорт эрэ миигин быыһыыр курдук этэ. Спорт эрэ хайда эрэ стабильность баар курдук чувствуйдуур этим. Оннук маннык мероприятияларга эн кыттыбытым. Ити кроссфит мероприятие. Акаары курдук биле түһүнэ-түһүнэ. Үлэлээ, үлэлээ, ол спордунан занимается гындагын буолбутум. Онно в итоге хүрэҕим аж конкретно олоро сыппыта короче. Оны операциялаппытым. Тулахан нагрузка охсууллаҕа дии. Билин контроллугун да? Контроллаан. Билигин олох оннук бэйэбэр тириэрдиэхпин баҕарбаппын. Бэйэбин уже көрүнэбин. Аны дьэ бу сайдыы суолугар турарга наар үөрэниэххэ наада. Бэйэни сайыннарыы. Онтон дьэ соц ситимҥин, социальнай ситимҥин барытын көрөбүн наар ити бу биэриигэ бэлэмнэнэрбэр көрдөхпүнэ курс бөҕөтүгэр сылдьар эбиккин, үөрэх бөҕөтүн ылынар эбиккин, уонна түргэнник ылынабын диигин дии. Онтукайын кирдик эн бу таһымҥын үрдэтэр буоллаа дии, историккун эмиэ үрдэтэр. Ити туһунан эмиэ кэпсэтилэр ээ. Үөрэнэрбин сөбүлүүбүн. Онно үөрэнэргэ преподавательтан улахан тутулуктаах. Холобур, биһиги үөрэнэргэ талабыт дии. Экономист үөрэҕэ буоллуҥха ладно. Билигин курстар элбэхтэр не то что туох Инстаграм үөрэҕэ да буоллун да биһиги преподаватели талабыт. Тоҕо? Тоҕо диэтэр преподаватель информацияны атын биэрэр өйдөмтүө биэрэр. Ол иһин преподавателлэртэн ынырык тутулуктаах мин ону били университетка оскуолаҕа сылдьан билбитим. Тоҕо биһиги атын предметтарга үчүгэйбитий? Тоҕо диэтэххинэ, преподаватель үчүгэй баайтык предметы биэрэр. Интириэһиргиир. Аха. Интириэһинэйдик биэрэр. Вот. Ол иһин хайдах эрэ туох уопсайынан хаҥаны билии ынырык үчүгэйдэ. Хаҥаны билэр. Мин билигин барытын билэбин диэппин. Ынырык элбэҕи билбэппин. Онтон эмиэ страдайдыыбын тугу да билбэппиттэн. Эрээри астынабын аҕай. Мин ону үөрэниэхпин сөп. Не надо быть гением. Надо просто идти и учиться. Ынырык били даже университетка маннык олороммун тоҕо бары маннык бастык паартаҕа олорон конспекты конспекты олорбут хаамай боростуой батта диэхин туохтаҕаны туоҕа уох туох диэххэ сөбүй ыарахана уох тоҕо эрэ дьоннор онно кэннигэр олорон утуйа сыталлар ол кэнниттэн иккини ылаллар буоллаа действие последствия диэккэ тугунаан ону той получаешь мин үөрэнэрбин хара диэн сөбүлүүбүн хаамай боростуой батта үөрэнэр билбэк тоҕо эрэ били туох диэхини барыта чэпчэки баайтык буолуохтаах диэхин ылар били оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьан дии оо эн гиэхэ биэһэ ыллыҥ да түөрдэ ыллыҥ да ото эн түөрдэ ыларгар биэһэ ыларгар баран үөрэнэ үчүгэйдик олороҥҥун туох эрэ маннык бу конкретно заданиелары үөрэт все зубрежка да буоллун да зубрежкалаах үчүгэй ону туох даҕаны талаан да туох да наада Дьоттон үүнэн сайдаҥҥын салон арыйарга бэлэм буолаҥҥын хас сыллаах арыйдыҥ? Саломмун 2017 сылга мин уволилась. Увольнение вот после трех лет госучреждениеҕа үлэлээбитим үлэлээбитим эмиэ день сурка буолаалбыт бастакы сыл чэнтирэһинэ иккис сыл чэнтирэһинэ үһүс сылга уже день сурка ол эрэн хайдах эрэ маннык увольнение хуруйарым уһаан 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 да если я думала об этом год да там 2 года назад экин онтукам били уһаан уһаан дьэби ол 17 сылга хаҥа биирдэ ол увольнение хуруйбутум тоҕо диэ ол хаҕана хайдах эрэ эмиэ детская позицията. Как будто бы предпринимателлэр туора космонавтар курдук этэ. Ол вроде гос госучреждение олороҕун, хамнас түһэ турар, стабильность бар. Онтон те, которые работают в предпринимательстве, как будто там ау, там жизнь есть, нет, курдук это. Потому что нормально там живется. Ону ким да миэхэ кэпсээп буолаҕыш хайдаҕын, кими да билбэппин. Мин мин таспар ким даҕаны предприниматель ох. Ага. Ол иһин токкуйдуур этим. Хайдах хайдах барабын диэбит курдук. Ол иһин совет по көрдүүр этим. Кимтэн совет көрдүүбүн? Коллегаларбыттан көрдүүбүн. Аны тохто, тохто, кризис те, пока барымай дииллэр. Аны ага, хорошо де. Аны тиде онук олороҕум ба. Аны биирдэ отпуска сылдьан девичник, бизнес девичник тем буолбута. Токкуйдаатым уонна бардым. Бардым арай көрдүм. Кыыс бөҕө баар. Араас-араас эйгэҕэ үлэлииллэр, онно выступайдыыллар, онно кэпсииллэр. Кризис диэн, ну, биһи чувствуйдааппыт. Биһи маннык үлэлиибит, маннык зарабатывайдыыбыт, оннук гынабыт, маннык гынабыт диэн пример көрдүм, уонна сразу уверенность баар буолла. Все, я увольняюсь, сразу уволилась. Просто окружение надо. Сөптөөх. Ол мин сыыһам диэн ол коллегаларбыттан ыйытаһартаам дии. Онтон арай ол живой пример. Бу кыргыттар биир эрэ пример ботах элбэх пример. Чего такой үлэлии хамныы сылдьаллар. Я тоже так хочу. Онтон ымпыга-чымпыга солун арыйарга элбэх булла дии. Тугу эрэ булааһына, талааһына бэлэмҥэ олорбохун булла дии да. Үп-харчы арендата. Онно ремонун. Аха. Биле холобор кыламан оҥорон хаалаатаҕым дии урут. Оны дьиэҕэр үлэлииргэр эн эмиэ комфортка олороҕун. Аренда төлөөбөккүн, бырыһыан төлөөбөккүн кимиэхэ даҕаны вроде бы кушеткалааххын, кушеткаҕын хаһан даҕаны улучшайдаабаккын. Потому что били стабильностька олороҕун. Эмиэ били маннык киһи маннык предприятие бэйэтигэр үлэлиир буоллаҕына эмиэ маннык мозгуҥ өссө били хайда илик буоллаа дии. Ол иһин ол же модели эн бэйэҥ бизнескар аҕалаҕын. Миэхэ бу баар, бу стабильно, ону уларыйбакка турар, хаччы аҕалар, хамнас курдук ыла олороҕун. Ол эрэн предприятиеҕа саамай главное маннык планканы үөһээ таххан иһиэххин наада. Холобур, туох эрэ вложение үөрэх эрэ буотах. Үлэлиир сиргин үчүгэй гынаҕын, да, маннык кушеткаҕын үчүгэй гынаҕын, сервискин үчүгэй гынаҕын, улахан маннык помещениеҕа көһөҕүн. Оннук гынарга сложный, короче. Ага. Маннык бастакы харды оҥорорго. Онтон бастакы харды оҥордуҥ, ону хайдах мин инник страшный бааһырга үлэлии олорбуппунуй диэн уже токкуйдуугун. Ол иһин самое главное ол барьер аһыаххын наада. Холобур, мин дьиэҕэ олорбутум ити берлогаҕа олорон үлэлиибин диэн аттааччым. Онтон 17 сылга мин уволилась, онно дьэ помещение көрдөөн хаҕалаатым. Онно помещение көрдөөн таххабын, уже берлогаттан таҕыстым, уже мэйиҥ уже атыннык үлэлиир. Конкуренцияң элбиир, уже эн дьиэҕэ олорбоккун, атын мастердар кытары үлэлиигин буоллаа дии. Мин уже атын клиентура көрдүөхпүн наада, тоҕо диэтэр, мин офиска сылдьан кыламан оҥорбут кыргыттарым бары киэһэ үлэ кэнниттэн кэллэр, эбэтэр выходнойдарга кэлэллэр. Онтон мин уже 17 сылга увольняйся гынан баран күнүм барыта аһаҕас. Хассыар да ким да кэлбэт. Тоҕо? Потому что мин клиентураларым бары киэһэ кэлэллэр этэ. Онтон мин билиҥҥи студиям киэһэ аҕыска хабыллар. Уже киэһэ үлэлээбиппин. Ол иһин уже подстраивайся гыныахха наада. Онон били чисто бастакы шаг эрэ оҥоруохха наада. Уонна маннык бастакы арендан хаччытын маннык гына биэрэҕин нэһиилэ. 30 тыһыынча инде 30 тыһыынчаны биир кыста маннык аҥаардаһан олорбут. Ол 15 тыһыынча ынырык элбэх курдук этэ. 15 тыһыынчаны маннык гына биэрэбин да биэрбэппин. Биэрэҕин бу. Оннук быраабыла буолла. Биэрбэтэххинэ таххан бараҕын бу. Оннук конкретно еще маннык правила жизни эмиэ киһини ответственный гынарга үөрэтэллэр. Онтон холобур ити кыччыы помещение олордум. Ону иһин биир перерастаешь. Улахаҥҥа бардыҥ, уже бile ыһыынан үүнүрдүүр буоллаа дии. Оннук элбэх паамастердар маннык планканы толорон баран оннук олоро аалаллар. Үөһэ таххан-таххан испэттэр, короче. Бэйэлэригэр вклад оҥорботтор бизнестарыгар. Маннык хамнас-хамнас ыла олороллор, ону маны атыылаһаллар. Онтон бүттэ. Хаччын бүттэ, онтон эмиэ хоһоттон ол уже уровеньҥа үлэлээ да үлэлээ, уже день сурка уже гос, гос үлэһит курдук буолаҕын. Аха, оннук курдук. Аны. Бу бэйэҥ опытарыҥҥын, бэйэҥ сайдаҥҥын дьону үөрэтэр тренер курдук буоллаҕын дии. Бу оруобуна бэйэҥ курдук дьону аан бастаан бэйэҕин санаан көрүү хаҕалаабыккар эмиэ кэлэн олорбутуҥ дии ол. Мэһэйдээн эрэ миэхэ диэхтэн. Билигин бэйэҥ дьону үөрэтэҕин. Ити хайдах хаҕаламмыт? Инними барьер баар дуо? Баар бөҕө баар. Мин кыламан оҥорон хаҕалаабыппыттан учууталым уоҕуттан переживайдыыр аҕай этим. Тоойдох бартын хопсоотох. Хүбэ көрдүүр, көмө көрдүүр киһи суох. Бу именно кыламан оҥорорго, бизнес хайыннарарга. Барыта били туох диэн сыыһа-сыыһа оҥоро-оҥороҕун аа маннык хөпөбүт дии гынаҕын бу дии. Оннук гынан хаалаабытым уонна кыламан эрэ кыламан маннык хайдах үчүгэй оҥорорго үчүгэй баай маннык топ-мастердарга үөрэммитим. Маннык көрөн-көрөн мин эппитим хас биирдии киһи маннык бэйэтэ фишкатын эрэ кэпсиир эбит дии санаабытым. Туох эмэ маннык быраабыла суох, маннык быраабыла. Кыламан оҥорорго маннык закон да суох буолла дии. Маннык гыныахтаахын, маннык гыныахтаахын. Киһи хайдах хатыырын үөрэтэр. То есть бу эн бу хайысхаҕа эн индивидуально маннык арыллыаххын наада, эн талааҥҥын арыйыаххын наада уонна эн хайдах хатыыргын, эн көрөргүн дьоннорго просто маннык көрдөрүөххүн наада диэн эбит диэн мин оннук опыт ыламмын элбэх баайы топ-мастердарга аан дойду ол топ-мастердары сылдьаммын опыт бөҕө ыллаҕым дии. Уонна аһара элбэх маннык знание баар буола маннык ыһылла-тоҕулла сылдьар. Ону кимиэхэ эрэ биэриэххин наада. Уже эн били элбэх по информацияланан баран төбөҕөр маннык үчүгэй сааһылыгын, сааһылаан бараҥҥын уже аа маннык эбит, маннык кимиэхэ маннык өйдөрбүттэрэ буоллар мин уруккаттан олох олох топ мастер буолан олоруо эппин дии санаатым. Онно бу кыргыттарга ынырыктык көмөлөһүөхпүн баҕарбытым. Бэйэм эмиэ боль буоллаҕа дии, үчүгэй маннык тренер хуоҕуттаан, үчүгэй маннык наставник хуоҕуттаан игин бэйэм ис, ис сүрэхпиттэн бааран туран маннык үөрэтэн хаалаабытым. 17 сылга буоллаҕына мин бэйэм раз студия арыйбатаҕым. Түөрт кыргыттар буоламмыт манна центр по наращиванию ресниц диэн төрдүөн маннык кыттыһан туран сүүстэн тахха квадратных метрэни ыламмыт онно снимайдаан Һыалай центр школа арыйбыппыт. Биир сылы быһа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Чемпионат ыыппыппыт. Бэйэбит көрүүбүтүн барытын онно эксперименнаан көрбүппүт. Олох ынырыктааҕын үлэлээбит эбиппит. Ый нэдиэлэ аайы маннык туохпут туохтаахпыт планеркалаахпыт. Түөп буоламмыт маннык дьыалабытын барытын араартыбыт. Мин оскуоланы хайыыбын руководитель ким эрэ студияны, ким эрэ ону, ким эрэ маны. Оннук гынаммыт ынырыктык хайдыыппыт. Ол кэнниттэн ол центр арыллыбытын кэннэ дьэ лэшмастердар көрөнөр аа Хантар арыйыахха эбит диэн. Урут урукку студиялар уже центр, школа им буолан кэлбит. То есть планканы үрдэтээсиппит. Ол курдук били лэшмастердар үчүгэйдик хайдан киирэн барбыттар. Оннук курдук. Ол биир сыл үлэлээн бараммыт уже бэйэм студия арыннаҕым дии. Онно уже бэйэм үөрэтэн киирэн барбытым кыргыттары. Ол маннык кыламан оҥор оҥороҕун дии, онтон маннык тренергэ көһөргө буоллаҕына уже целевой аудиторияҥ олаҕатын. Манна эн кыламан кыргыттар бары, онтон манна уже мастердар эбэтэр атын били кыргыттар, которые хотят там наращивать ресницы. Олаҕатын буоллаа дии. Контеның уже эми атын буолар. Эн уже профессия оҥоруоххун сөп диэн уже атын контент буолар. Ол иһин ол хайыннаран-хайыннаран дьэ ол чубайтык ол үөрэтэлиһин дьон. Аны аан дойду күрэҕэ баар эбит дии. Кыламан оҥороһуҥҥа. Итинник кыттаһан туһунан ити ханна буоларый, ханна оҥороллоруй уопсайынан? Аан дойдуттан барытынан кытталлар онно. Аан дойдуттан барытыттан. Туох ситиһиилэрдээххиний онно? Покажи, на что ты горазд диэн. Куттанаҕын аҕай онтон. Тоҕо диэтэххэ, миэстэлэспэтэххинэ позор диэ. Туохтаах кэлээн диэ курдук. Аан бастаан чемпионатка кыттарга мин чисто эксперимент курдук бу хаха иһигэр чемпионат оҥороору иһин билээри көрбүтүм, киирбитим. Онно бастакы кубок ылбытым. Тоҕо диэтэр маннык көмөлөһөөччүлэр наадалар этэ, маннык судейство буоларыгар маннык помощниктар наадалар. Онно эн киирэммин олох миигин ылыҥ дии-диэбин көмөлөспүтүм аҕай онно маннык за помощь диэн бастакы ону кубогым наһаа ыһынна миэхэ. Оннук курдук кыттыбытым бастакы иккис чемпионатым туота. Оннук улахан таһымнаах Москваҕа буолбута. Живой чемпионаттарын ыытыллаллар этэ. Аан дойду мастердара бары кэлэллэр, Европалар эн кэлэллэр, онно российские мастера самые лучшие, самые топовые, поэтому в России они идут, эти чемпионаты. Туох баар аан дойду мастердара но Россияға кэлэн үөрэнэллэр. Онно кытынным. Вообще Хьюстон тахха мастер. Онор улахан маннык туохха гостиницаҕа буолбута. Онно төрдүс миэстэ буолбутум. Кыып-кыра хаалбыта. Хас түөрт номинацияҕа кыттыбытым. Онно ол бииригэр төрдүс миэстэ буолбутум. Онтон кыһыйбытым. Эх, инди санаабытым. Онно хаамай туоҕа диэн хүрүнэ диэн холобура миэстэлэспэтим. Ол миэстэлэспэккин эн были Инстаграмҥа өссө ону хуруйуоххун наада. Хаамай онто бар. Хайдах ону жестко позорин дии оннук хаяччы. Таһаарбытым. Махтанабын аҕай буоллар улахан мероприятияҕа кыттыыппар төрдүс миэстэ буоллум ин диэн. Ол төрдүс миэстэ буолбуппун билбэппин, кэнники билбитим төрдүс миэстэ буолбуппун. Ону ол поддержкалаабыттара аҕай онтон наһаа үөрбүтүм. Ол кэнниттэн уже онлайн чемпионаттар баар буолбуттар. Ол, ол онлайн чемпионатка дьэ үрдээхтик кыттыбытым. Тоҕо диэтэр, Москваҕа баран атын кыргыттар ол көрдүү-көрдүү моделлэр иннаадалар бу. Москваны билбэккин буолаҕына. Ону ол моделлэри көрдүү-көрдүү ааттаһа-ааттаһа хаччы төлүү-төлүү ыҥырбаккын. Уже манна бэйэҥ дьонноргун була-булаҕын кыламан оҥорон хаацка түһэрдиҥ ыыттыҥ. Оннуккунан бастакы чемпионатка ол международнайга хас хэттэ ду хас номинация кыттаммын барытыгар миэстэлэһэн ол разы кубокка үүйбүтүм. Уонна бу былырыын хаас американскай чемпионатка кыттыбытым Майами в США. Онно депрессиялыы айанчыбытым. Тоҕо диэтэххэ февраль буолбута дии спецоперация. Онно үрдээҕин туох баа буолбутум, токкуй баа буолбутум. Тем ли я занимаюсь диэн. Киһи барыта оннуга буолуо дии. Тоҕо диэтэххэ элбэх паай предпринимателлэр тохтообуттар онно, элбэх паай предпринимателлэр токкуйга баа түспүттэрэ туох а, вообще туох ценность кэлбитэ дии. Мин бу дьоннорго көмө аҕалабын дуһуохту. Окаламан оҥорон көмө аҕалан диэн хайда эрэ маннык туохпаа кэлбитэ токкуй. Ол аҕана мин били ол бириэмэ буоларыгар туохха сылдьыбытым. Байкалга. Байкалга группанан сынньана сылдьыбытым. Онно кэлэн иһэн ол спецоперация буолла диэбиттэрэ. Аны интернет иҥоһуппуну куоракка киирэн истэхпитинэ хибээс баар буолбутугар ол Собчак видеотун көрбүтүм. Шын хааныр видеота диэн. Барда бомба, эстии, киһи өлөөһүнэ. Ол көрөн олорон машинка ытаабытым. Ытаабытым уонна смысл жизни барыта үтаабыт. Олордум уонна туох баар ол кыламан оҥорбутум, чемпионатка вообще барыта хотуллаалбыта. Хата бу киһи өлө мин хайдах кыламан оҥоро олороппун. Оннук кажется, барларыгар баар буола да. Туох баайата сложный баайата. Оны куоракка киирдим, оны дьоннор кэпсэтэллэрин истэбин бар оннук кэпсэтте кэпсэтим буолар. Хадэр чугас баайата Иркутск. Онно Москваҕа ин хадэр чугас фаллаады. Паника буолбутум. Дьокуускайга кэллим. Уже уоскуйаалым. Это бэйэм хирим буоллаады. Оны дьоннор хайдара биле аа дьуба дьаллари. Бэйэлэрим маннык оболочкаларыгар дьуба дьаллар. Оны көрөбүн кыргыттар хурттарбыттар. Кэлэбин кыламан оҥоробун. Оҥоробун ону кыргыттар ыһыттахтарына ыйытаммы хайа хайдаххытый диэн. Ону били бэйэ-бэйэбитин маннык кэпсэтэ-кэпсэтэ поддержкалаһабыт. Дьон өйдөөбүтүм. Мин оҥорор үлэм туһата суох буотах. Мин бу кыламан оҥороһону дьоннорго кытары алтаһыы, дьоннорго уверенность биэрээһин. Холобур, мин уже кыламан оҥорбокко все, короче, кыламан оҥорбоппун, ол спецоперация буолла диэппэр, наоборот, паника тардабын бу. Наоборот, биһиги кэрэ эйгэ да атын маннык услуга маҕаһыыннар ынырыктык бile улахан суолталаахпыт дьоннорго стабильность үөрүү аҕалааһын диэн холобур ол суох буолла да бүттэ уже конкретно барда бүттэ ол иһин онно ынырыктык өйдөөбүтүм туох тема просто а ол чемпионат онно ол депрессияҕа сылдьабын онно ол олороммун короче хаятым Аллааҕы былааммын барытын ороон таһаардым, көрөбүн. Уонна я там распланировала год, как будто я буду жить 100 лет. Онтон бу били спецоперация буолбутар уже бу хасын туох буолара биллибэт буолла. Уже былааным барыта хотуллаалла уонна полностью былааммын уларыта эстим. Мин урукку мечталарбын барытын таһаардым уонна бу мечталар билигин хип билигин толоруохха наада. Никогда, били кып-кыратык да бу бу сылга буоллаҕына биир чемпионатка, онтон маннык, онтон хаһан эрэ хаһан, онно ким буотах. Уже конкретно все. Мин билигин уже тугу баҕарарбын бардын гына во все тяжкие, короче, түһэрин түһэнээһэх гынаан диһанат. Ол иһин буоллаҕына аан бастаан мин чемпионатка кыттабын, оннук дьон атын араас дойдуларын көрүөхпүн иһин биир баҕарабын буоллаҕа маннык сытыахпын баҕарбаппын. Ол эрэн ол чемпионаттары көрдөөтүм, хайаатым. Онно ол международный чемпионат США Майамины көрдүм. Үчүгэй баа номинация баар эбит. Номинация «Образ культура» диэн. Бэйэҥ культураҕын. Вот как раз дида. Ага. Команда хомуйдум. Визажист, батта оҥорор кыз, онно бэйэм образ токуйдаатым. Бастаан маннык таҥара хахалыы маннык били таҥара кыыһын оҥоруохпун баҕарбытым. Да, били туйаарыма да куода да туохтубун уһун баттахтаах кыыс оҥоруохпун баҕардым. Ол эрэн санаатым, хаамай туох ис испэр маннык удаҕан кыыс короче удаҕан кыыс кэллэ бастаан. Ол эрээри онтон аккаастанным тоойотха удаҕан кыыс хайда эрэ наһаа серьезный дии. Аха. Мээнэҕэ инник серьезно ылымматтар буоллаа дии. Хайда эрэ инник обраһа. Ону хайда эрэ токуйдаатым, уонна иһин биир ол удаҕан кыыспын эмиэ образтаатым, уонна кыргыттартан ыйытабын. Маны ду, маны ду диим. Ну, удаҕан диэтилэр. Ону бile хайыы-хайыыбын, долгуйа-долгуйабын, чалаатна удаҕан кыыс диэн буолла. Ол кыыспытын оҥордубут. Аамай куттаммытым ол ынырык реальный удаҕан кыыс буола дии санаабытым хайдар кутталыйма. Ороон оннук буолла. Ол удаҕан кыыспыт как будто мен бэйэм ис санаабын үс турукпун таһаарбыт курдук этим. Онно всю любовь своей нации курдук. Бу биһиги. Онно били маннык үчүгэй хаамай хүрүн чааһа маннык хараҕа кыламан буолла ди. Хүрүн чааһа маннык саха сирин оҥорбутум. Биир кыламаныгар кыһын, биир кыламаныгар хайын. У нас же контраст кыһын аһар тымныы, хайын аһар этии. Да? Манна күн таххан иһэр, манна күн киирэн иһэр. Манна хайын, манна кыһын. Маннык хардаҥалаах. Уонна алараатыгар маннык бриллианынан маннык ытаабыт. Ытаатаҕа дии. Маннык көрбүт, аан дойду маннык ытаабытын. Ээ, ытаабыт. Бу оннук маннык буола турарын онно ытаабыт, онно бараларыгар маннык өйдөбүл, өйөбүл, өйөбүл маннык ыыппыт диэн концепциялаах оҥорбутум. Бартын хуйдум, видео оҥордум уонна ыыта эстим. Кэтэстибит. Почти икки неделян кэтэстибит буола. Онтон киирэн көрдүм, бастакы место. О, элбэх баайа киһи Америкаттан, США-ттан иин бары русскоязычныйдар үксүнүн кыттыбыттар этэ. Американецтар эмиэ. Ону хорукта хоруйбуттара. Онор үчүгэй образ диэн. Биир кыыс Нью-Йорка кыламан оҥорор кыыс эппитэ миэхэ. Онор үчүгэй образ хата эн кыыскын мин атын дьоннорго эмиэ көрдөрөр буолуом тоҕо диэтэххинэ мин папам мииннэйтэн сылдьар диэбитэ да быһылаата. Ону мин дьоннорго били кэпсии сатыыбын хака иһирэ баар диэн. Ону ким да өйдөөбөт. Нуучча иһигэр нууччалар эрэ олороллор диэн ылар. Самое главное туох диye. Нуучча иһирэ это тоже мультинациональная же. Это как тоже котел, где много национальностей. Оно мен ол биир ол бэйэм национальностьпын көрдөрбүппэр махтаммытаҕай мин бу хака иһирэ диэн маны көрдөрүөҕүм диэн. Чуолай эппит. Ону даже мурашки, ону кыайан бараммын эмиэ хайдара шоска туох воодушевление буолбутум. Дьэ онно били ыалым хоругум били депрессия бүтэн чуолайтык үлэлээн хаалаабытым улахан күүстээхтик. Улахан ситиһиилэргинэн эҕэрдэлиибин. Спасибо. Интэриэһинэй баҕайы көрүүлээх, интэриэһинэй баҕайы концепциялаах. Наһаа улахан үлэлэри оҥорор эбиккит. Ото били туох дии холобур Сөбүлүүр үлэ буолуохтаах. Үлэҕэр эн конкретно хайдахха маарар буоллаххына серьезныйдык сыһыаннаахтааххын. Холобур, кыламан эрэ ханаан көрдөххө кыламан ыһыараҕын онно бүттэ. Дьоннору дьоллоох гынаан бүттэ. Ол эрэн если маннык өссө иһирдьэ киирдэххинэ, өссө маннык хаһыстаххына киһи олох бара-бара турар. Олох тугу баары гыныахха идея холобур миэхэ творческай подходтаахпын ол творческай подход уонна преподаваниены бардым маннык кыламаны кытары маннык пластилин курдук маны буккуйаастаххына интэриэһинэй баайдаххар Үөрэтэргитигэр сааһынан хааччах баар дуо? Ото. Возрастной ограничение. 18 саастартан ылхатыыбын. Тоҕо диэтэххинэ, хим биир биһиги острый предметтэргэ үлэлиибит. Несовершенный оҕо, несовершеннолетний оҕо туох эрэ куһаҕан оҥордоҕуна иһин биир ответственность тренерга буолар буо дии. Ол иһин 18-тан үөһэ хаамай, ну, хаастаах да дьоннор кэлэллэр. Биоһунтан таххабыт игин, алтончалаах игин. Вот улахан ограничение хуох үөһэ түгэр буллаа ким баар үөрнү. Самое главное желание. Ону холобур ити саха сири кип киэҥ дии. Холобур оройуттарбыт эмиэ центрдарбыт улахан баайалара. Холобур онно кирдик бу үөрэнэннэр любой кэрэ аҥаар кыргыттар үлэлии да сылдьаннар барытын бэйэҥ саһалаан кэпсээн биэрдиҥ бат. Бэйэлэригэр дополнительный дохуот курдук оҥостуохтарын сөп буоллаа дии. Онно эһиэхэ кэлэн кирдик. Аха. Мин Мин этэрим туох диэн, тугу эрэ баҕарар буоллаххытына сразу ылсан иһиэххэ наада. Сорохтор маны тиһаныыллар дии, холобур, элбэх паакаламан оҥорор кыргыттар олороллор. Уонна оо, тренердэхпин баҕарабын иин дииллэр һэ. Эрээри маннык опыттарын мунньа-мунньа олороллор. Но на самом деле эн уже үөрэтэн хаҕалаатаххына, эн уже опытыҥ кытары маннык таххан иһэр буоллаа дии. Ол иһин мин эрдэттэн маннык үөрэтэн хаҕалаабыппыттан махтанабын аҕай. Возможно, аан бастаан үчүгэй баайтык үөрэппэтим буолуо, но сыл-сылынан барыта үчүгэй-үчүгэй-үчүгэй буолан иһэр. Аха, ону мин туох программам постоянно уларыйар. Тоҕо диэтэр, о, кстати, онно тренер киһи ханна да үөрэммэтэх буоллаҕына, бэйэ-бэйэтин тэҥнээбэт буол курсун. Маннык сухой баа информация биэрэҕин. Ол иһин обязательно бэйэтигэр вклад үөрэниэҕин наада. Дьоннор хайдах үөрэтэллэрин эмиэ пример курдук көрүөҕүн наада. Ол иһин мин хаамай били үчүгэй дьоннорго үөрэммит буоламмын, мин базовый курсум больше, чем базовый курс. Онно мин төбөбөр сааһылыырбын сөбүлүүбүн. Барыта сыалай маннык система кыламан оҥорооһун. Эн кыламан оҥорор диэн вроде бы боростуой баа курдук эрээри барыта маннык туохтаах сценарийдаах уонна барыта маннык сааһыламмыт биир кыламан эрэ буотахпат да киһиэхэ. Хас кыламаный киһиэхэ? Хас кыламан? Ну, примерно. Холобур биир харахха 100 105. Барыта холбоон 300 буолуоҕун сөп. Эн 301 движениены оҥоруй. Это нужно отточить. Ага. Ол иһин маннык тиһанаабыт. Биир кыламан сыырааһын это биир цикл. Ол биир циклы эн төһөннөн түргэнник точнайдык оҥороон, оччонон түргэнник качественныйдык оҥороон. То есть мин сыалай методика айбытым. Золотой треугольник диэн. Ага. Ол золотой треугольнигы эн өйдөөтөххүнэ, эн төбөҕөр образ оҥордоххуна, эн өйдүүгүн, а манна сыыһа гынныбыт эбит, оннук сыыһа гынныбыт. Если эн ити өйдөөбөккө эрэ маннык каламаны сыһыар диэтэххинэ, ничего. Онтон сыыһа оҥордуҥ уонна өйдөөбөккүн, оччоҕуна эмиэ хаччы төлүү-төлүү үөрэнэ бараҕын, онно эмиэ эппиэт ылбатыҥ, онтон аны иһэргэ барда эппиэт ылбатыҥ. То есть эмиэ база, эмиэ базаҕа төннөн кэллибит. Эн ынырык үчүгэй базаны ыларгар эн куйдуохтааххын. Кимиэхэ барабыный бастаан? Хаччы экономиялааммын көрүөм дии-диигин баран 15-ке үөрэнним. Эн уже желанияҕын хуох гына астым. Тоҕо диэтэххэ эн бу тренер хайдах үөрэтэрин билбэккин. Баҕар желанияҕын барытын сота эһэди. Онтон уже үөрэниэххин баҕарбаккын дальше. 15 тыһыынча халлааҥҥа көттө. Онтон эн буоллаҕына бу тренеры көрдүҥ. Аа, бу тренер миэхэ импонируйдуур эбитчэ. Мне нравится, подхода мне нравится, үчүгэй баайтык информацияны биэрэр эбит диэтэ. Кэллэ онно өссө элбэх па мотивация ылла, элбэх па ученицалары кытары билсистэ, онно кинилэри кытары тэҥҥэ маннык улаатан иһэр. Он, он, онто эмиэ важный үөрэтэргэ. Социальный ситимҥэр парашютынан ыстаммытым диэн харса суоҕун үрдээбит ити хаһан Уонна тоҕо? Үчүгэй диэн мин бэйэм состояние внутреннее чувствуйдуур эппин иһэн Онно ол хаҕана мин тоҥ курдук этим. Хайда эрэ маны растормошить надо. Бэйэм по природе бэйэм тоҥмун. Ону били хайда эрэ ол иһин спортунан занимаюсь гынабын да, ол иһин тугу эрэ гынабын. Ол иһин били хайда эрэ аһара били өлө аалан баһыртахпына туох эрэ наада диэммин чувствуйдуубун. Ону биирдэ биир сыл иһигэр маннык 100 былаан хуруйбутум, онно парашютунан ыстаныахпын баҕарабын диэн баарда. Ыллым даҕаны баран үөрэнним, ол нэдиэлэни быһа үөрэтэллэр уонна ыстанаҕыт диэтилэр. Ону бастакы холун бу кэлэн ыстаныҥ диэбиттэрэ, Онно ол бастакы ыстаныыга уже хуох буола. Короче, тыал баҕа түспүтэ, уонна аккаастаа түспүттэрэ. Оннук гынаммын түөттэ дуу, хаста дуу оннук бара-барабын. Аккаастана аккаастана сылдьыбыппыт. Короче, то есть хатаан ыстамматахпыт. Вроде маннык киһи туох маннык безопасная зона сылдьаҕын холобур. Онтон бу непонятная зона, зона дискомфорта, в которой вот парашют бу манна сылдьар. Онно бу мантан маннык гынарга сложный ба курдук ыстанар бу кэллиҥ да ыстанар сыыһа буоллааччы холобур. Ол эрээри бу манна ынырык элбэх шаг бар бу. Олор манна кэллиҥ, үөрэнниҥ, үөрэнэргэ үчүгэйдик кэпсээтилэр, безопасный маннык туора движениялары көрдөрдүлэр. То есть эн ыалгар чугаһаан чугаһаанча уже конкретный бу точкаҕа кэлэҕин. Аха. Ол иһин маннык из зоны комфорта таххаргар бартанник по шагам барыаҕынаат оччо били комфорт буолар. Чувай такого ыстанарбытыгар Конечно, бля, до того момента, как ты вот встаешь, да, и вот там вот земля, оно хадала, бля, конкретно эйдээбэккин вашкуттамматаҕым даҕаны. Онтон били маннык тураҕын уонна раз, два, три диэти били ыытайһаллар. Бастаан ол бастакы киһи барда, иккис киһи барда, мин очередым кэлэн, а, вообще долгуйаалам. Онтон кэлэҕин аны раз, два, три диэн ыытаастылар аны уже хайдах да тутуһан турбаккын буола ыытаастылар хайда да 101 102 короче уже умнайсыппын ааҕаҕын уонна парашюткын сразу тардаҕын туох даҕаны туоҕа оһоҕун били хаамай хаамай ол аҕыйах күн иһигэр үс секунд иһигэр маннык свободное вот падение ол ол момент киһи маннык жестко чувство ваш конкретно тугу ты чувств били не контролируешь ол момент ол момент эрэ дьоннор маннык чувствую кэлэллэр онтон уже парашют араллар уонна вообще олох хир красота барда таххан кэлэр ол биир эрэ момент быыһыгар ону чувствую кэлэллэр дьоннор ол кэнниттэн дьэ хайдара киһи уһуктар аа бу биир улахан баайы былааны хитистим я мин тохтон да куттаммат эппин диэн аалдым все уже меня ничем не там запугать конкретно онно киһи бile харса суох өссө киирсэ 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 турар оннук Баарын эппитин ди таҥараттан көрдөспүтүм миэхэ ипотека биэрбэтин диэн диэбитиҥ ди дьон наоборот биһиэхэ баһаалыста дьиэ биэрэрин буоллар ипотека буоларыҥ буоллар диэн көрдөһөллөр эн уопсайынан сыһыаныҥ таҥараҕа хайдах сыһыанна үрдүкү күүстэргэ хайдах сыһыаннааҕын көрдөһөҕүн дуу уонна Кыра дьахпыттан көрдөһөр этим. Ким үөрэппитий? О бэйэм. Киинэйин көрөн буолла. Киинэҕэ маннык кыра оҕолор маннык үҥэллэр юммат. Ано именно биле таҥара баар. Туох эрэ маннык күүс баар. Эрээри атын-атын национальностар араас-араастык этэллэр буолла дии. Киһиэхэ бэйэтэ биир туспа таҥаралаах буолла дии. Ол таҥараҕа үҥээччим. Так кырчыы маннык пожелания были там. Миэхэ жвачка ылыннар эрэ индия курдук. Пожалуйста, сын экзаменмын туттарыам эрэ индия. Кыра дьахпыттан маннык орон дии, орон кытыызар олороҕун, онно маннык санаҕын онно үҥэҕин. Ол просить надо. Мин ханаабар наада. Бу кэнники бириэмэ токкуйдаабытыма. Кэнники бириэмэ тугу даҕаны көрдүүлгэ Барыта били маннык бэйэҥ күскүнэн. Гынным, баҕардым гынным, баҕардым гынным. Оннук эмиэ сложный ба. Барыта бэйэҕэр бэйэҕиттэн маннык туох диэххэ бэйэҥ силаҕынан хобус соҕотоҕун маннык упертайынан маннык бараргар ынырык элбэх энергия барар. Онтон эн халлаантан тугу эрэ көрдөстөххүнэ эппит кэлэр. Хайдах эрэ буолан бэйэтэ кэлэр. Оннукка билигин дьэ үчүгэйдик точка фокус внимания буола сылдьар билигин. Итэҕэйэбин таҥараҕа. Дьахтар дьоло туохха сатар диэхиҥин? Дьахтар дьоло. Дьоллоох буолуо. Дьахтар эр киһи диэн араара сатаабаппын. Киһи диэн киһи буоллаа Дьоллоох буолуу диэн бэйэҕин ис состояниеҥ маннык умиротворенный буолуохтаах. Дьол маннык предметтарга хаччыгайан ыппат. Ону мин ынырыктык өйдөөбүтүм. Ити стресстыыр кэммэр, ити сүрэхпин операция оҥотторбутум кэммэр. Операция оҥотторон бараммын мин билбитим, бу хаһан баҕара төннүөҕүн сөп. Я на это не согласна. Это надо что-то делать. Но я не знала, хайдах гынаммын ол сүрэҕим үчүгэй буолааларый. Ол аата ис туругу ис испиттэн маны туора үлэлиэхпин наада. Ол кэнниттэн мин Токкуйдаан киирэн барбытым, значит, мен психотерапевт кыйын барыахпын наада, дьоннору кытары маннык алтыһан, бэйэм эмоциябын маннык таһааран. Ол кэнниттэн бу психотерапевты кытары мин үс сыл үлэлиибин. Коучтаахпын, дьоннору кытары алтыһан үлэлиибин. Ол кэнниттэн мин оказывается спокойный буолар диэни онно дьэ өйдөөбүтүм. Киһи барыта маннык стресскэ сылдьан үөрэнэ алар, маннык норма дии саныыр. Оны дьолло, ол дьолу ханна баар дьолу оны хысса сатыыллар. Ол хаччы өлөрө сатыыллар, массыына атыылаһаллар, квартира атыылаһаллар. Ол дьолун кэлбэт тойо стресс сылдьар бу, ис искер бу. Эн эн дьолуҥ бу манна сылдьар. Манна буотах, короче, искер сылдьар. Ол иһин дьолу хаччыта хуохта киһи дьоллоох буолар. Тойо ис искер бар. Умиротворенность, онно удовлетворенность всеми сферами красоты. Бу сфера барытыгар 10-10-10-10 буоллаҕына киһи дьоллоох. Көҥүл санаа диэн тугуй? Көҥүл санаа хаамай-хаамай важный. Мин бастакы ценнаһым көҥүл санаа. Мин тугу баҕарарбын оҥоробун. Туох да ограничение суох. Биһиги кыра быһыдьахпытыттан барытыгар ограничение диэ. Оскуолаҕа, детсадка хайдах үлэлии үөрэх кэнтэ ханна үлэлииргин уже билэҕин. Престижно. Хаменна маннык хайыллар. Престижно работать в СВФО, госучреждении. Возможно, кому-то кого-то я обижу, но это так. Престижно быть ученым. Ну ладно, ладно, пусть ученым. Ол эрэн киһи маннык көҥүл буолара ынырыктык бile энергиятыгар влияет. Көҥүл буолуу диэн хаамай-хаамай важно. Кыратык маннык эйигин маннык тыҥын хаайаастахтарына сразу маннык прессовка уонна уже вот уже дьоллоох буолуу хүтэ алар. Көҥүл хана уже маннык арыллан киирэн киһи арыллан киирэн бар. Бу холобур мин 10 хас сыл ыныраа түгэр. Чэ, хэтте сыл ыныраа түгэр, 10 сыл ыныраа түгэр. Миэхэ маннык бэйэҥ хөбүлүүр идэҕэр маннык билигин үлэлии сылдьыаҕыҥ, эн хамнаһыҥ бачча буолуоҕа, эн дьоннору үөрэтэҕин, дьоннору хаччылаах оҥороҕун диэбиттэр вообще таһым хуода. Реально, мин билигин маннык олоробун онно реально мин хөбүлүүр үлэбэр үлэлиибин что ли? Как это произошло? Мин билбэппин хайдах оннук произошло. Просто так вышло. Онтон бэйэбиттэн бile астынабын аҕай. Кимиэхэ туохха махтанаҕын? Таамай дьоннорбор биһитини үчүгэй дьонноргунан ииппиттэригэр иитииттэн аҕаланар, дьиэттэн аҕаланар. Дьиэ, уот, бэйэҥ хайдах быт тэриллэринин барыта олох воспитаниеҕа влияйдыыр. Уонна аан дойду вообще уопсайынан махтанабын барытыгар холобур бу кэлэн олорорбор бу хака иһэригэр төрөөбүппэр маннык кэлэн төрөөбүппэр оҕолоохпуттан маннык үчүгэй төрөппүттэрим тыыннаах дьыллартан чугас дьоннорум үчүгэй баайтык үлэлээх дьиэлээх олороллоруттан махтанарга үөрэниэххэ наада. Маннык биирдэ маннык ыйыттахтарына эрэ буотах. Постоянно махтана сылдьыахха наада. Ону мин эмиэ умнааһым били акаары курдук били үлэлээ үлэлээд үлэлээн буолаҕын дии. Ол иһин били хассыардаайы били үчүгэй ритуал оҥоробун. Кинигэ ааҕабын, медитациялыыбын, уонна оннук маннык дневниктары ыытабын, маннык олормо махтанабын игин. Ото били мээнэ махтанабын индиэбэккабын ис искиттэн махтаныахха наада. Ону үөрэнэбин. Вообще уопсайынан туох диэн спордунан да занимайся гынарга, махтанарга да үөрэнэргэ определенный маннык максимум точка ох кыламан да оҥорорго. Вообще маннык эн бу точкаҕа кэллиҥ, о, я вот все освоила, все, не все бросаю. Это же весь процесс. Онтон интэриэһинэй батта. Процесс, тохтообот процесс. Үчүгэй, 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 үчүгэй. Атын былаан, атын былаан, атын былаан. Махтанарга эмиэ то же самое. Бардыгар. Ситиһии төрүөтэ туохха тардыһаный? Ситиһии төрүөтэ мечтай, мечтайдыахха наада элбэхтэ. Мечтатель получает все. Барыта онтон хаҕанар бу. О, оннук кымыккиин, оннук кымыккиин диэн такой дии. Вроде несбыточный курдук, но чего хайдара мечтайдыгын, ону били чего шанстар келеллер де. Ол шанстары чего тутуһан ылыахха наада. Били анекдот баарда дии. Анекдот биир киһи муораҕа тимирээри сытар. Онно этэр, о таҥара миигин быыһаа эрэ диир. Вертолет кэлэр, ону кэл быыһыам диир. Ох таҥараны кэтэһэн олоруон кэтээ олор. Онтон пароход туохту кэлэр. Ону кэл быыһыам, короче, тимирэн эрээн дииллэр. Ох ох таҥараны кэтэһэм, таҥара кэлиэх буолбута диир. Өлө аалар. Таҥара райга таххар онно этэр. Хата таҥара мин эйиин кэтэспитим өлө аллым диир. Таҥара акаарыгын миин вертолетун ол элбэх паайа шанс биэрбитим дии тыыннаах хааларгар диэн. Ол иһин буквально миэхэ нааман холобур мечта эҥин араастык бартын туолуоҕун сөп. Мин биир мечтаны этим һэ. Мин мечтайдыр этим кошелек, хаччылаах кошелек. Хассырдаайы турдум, хаччы баар. Бүппэт хаччы. Хассырдаайы турдум. Ону ол мечта миэхэ туолбута. Как? Хорохтор били буквально бааты куйдулар ди. Хассырдаайы турдум, олох хаччы баар. Тугу дыгымматым хаччы баар. Но ол буквально маннык туолбута. Кыламан оҥороҕун киэһэ үс клиена наличканнан төлүүллэр. Еще маннык сумочкалаах этим кыһыл. Еще байтыгын уураа эһэҕин. Хасыарда турдуҥ, аҕыйах бартын ылбаккын, хас эрэ бырыһыанан ылаҕын, трати гынаҕын, ол же киэһэ эмиэ кыламан оҥороҕун, уктуҥ. Мечта сбылась. Да. Ну, не буквально, но она сбылась. Ол иһин маннык мечтайдыгын, ол мечтаң эҥин араастык туолуоҕун сөп. Ону ол мечтаны били хайдара били анализтыырга үөрэниэххэ наада. Аа, маннык туолбут эбит, оннук гыммыт эбит. Эн постоянно ону анализтаабакка мээнэ маннык токкуйдуу сылдьар буоллаххын, и миэхэ туох да шанс кэлбэт, миэхэ я всегда лузер дии сыттаҕын, оннук буолар. Ол иһин маннык буквально токкуйдаабакка лиэхэйдэ эрэ атыннык эмиэ атын өттүнэн эмиэ мечта туолуоҕун сөп. Билигин хараххар оҥорон көр. Эн тоҕуһан саастаах ытык кырдьаҕас эмээхсин буолаҥҥын Билигиҥҥи бу Марияҕа тугу сүбэлиэҥ этэй? Начал А то тоҕуһун ааскарла тиийэрэ начал Ага. Самое главное, значит, туох толлубакка барытын мечтаҕын толорон истиэм этэ. Анарык ханаан көрдөххүнэ олорор сааһыҥ кып-кыра. Үс сыл диэн кып-кыра буолла Мин уже 37-лээхпин. 37 биоһон уже уонтан аҕыйах сыл хаалла нормально маннык энергиялаах дьон. Кып-кыра дии. Ол хаҕан ол кэмҥэ мин уже капитал оҥостоммун олох конкретно чуобайтык олоруохпун наада. Ол ону хаччы эрэ өлөрбөккө өссө успеть жить Марина этиэм этэ Вообще харса суох мечтааҕын толор эн дьоллоох буоларыҥ эн мечтааҥ туоларын баҕа санааҕын барды толоруохха наада Дьэ, дьоҥҥор-сэргэҕэр тугу этиэҥ этэй? Мамалаахха, папалаахха привет, дьоннорбор привет. Ханна эрэ эмискэччи манна кэлэ аллым. Аха, интэриэһинэй баайа. Эһиэхэ махтал, үчүгэй бу проект арыйан үлэлии сылдьар эбиккит, бу үчүгэй командалаах эбиккит. Уонна туох диэм этэ, бу олоххо күннээҕи проблеманан сылдьыбакка, маннык точканан токуйдуохха наада. Биир эмит ый биирдэ олороҥҥут токуйдааҥ, тугу баҕараҕытый? Уонна ыйгытын былааннаан иһин. Былааннаатаххытына барытын ситиһиэххит. Өссө былааннаан баран действиелары оҥордоххутуна өссө ситиһиилээх буолуоххут. Вот. Оннук курдук. Уонна билин эйиин көрөн бараннар кыргыттар, эдэр кыргыттар биир олорор кэрэҥ ардарбыт, кидик кыламан оҥоруохтарын баҕараллар гынан кэм хамнаабакка олороллоро буолуо дии. Туохтан эрэ толлоннор кинилэргэ баҕа санаа. Баҕа санаам. Мин буоллаҕына ынырыктык астынабын бу профессия биэрэрбиттэн, идэ биэрэрбиттэн. Тоҕо диэтэххэ, мээнэ били биэрэн баран бараалбаппын буоллаайы. Холобур, миэхэ результаттара важный. Мин билигин курспун живойдук ыыппаппын, мин полностью онлайҥҥа көһөн эрэбин. Онлайн билигин рулит, короче, бу холобур онлайн эмиэ көрүөххүт дии маны. Онлайн обучениеҕа билигин мин не только тренер по наращиванию ресниц, но и наставник, как зарабатывать много, как зарабатывать больше, при этом сохраняя энергию. 24 на 7 үлэлээбэккэ эн үчүгэй туруктаах дьаҥын үлэлииргэ үөрэнэргэ үөрэтээригинэн туох диэн биирдэ буоллаҕына миэхэ үлэлии сырыттахпына пандемия иннигэр биир кыс суруйбута онлайн курстааххыт мин эһиэхэ наһаа үөрэниэхпин баарын эрээри дэриэбинэҕэ олоробун хатаан кэлэр кыаммыт ол кэнниттэн хайда эрэ идеяба кэлбитэ уонна ол курспун онлайн көһөрбүтүм тоҕо диэтэххинэ мин көрүүм атын мин билэбин курсум үчүгэйин уонна мин курспун неважно человек где живет атын ол ыраах баайы улууска атын кыпкыччый куоракка олорор да бол онно холобур үчүгэй тренер хуох буолуо дии ону харса хуохтук онлайн курс ылаҕат уонна онлайн кыламмын оҥорорго үөрэнэллэр бэйэлэрэ уонна сразу хаччы оҥорорго үөрэнэллэр оннук гынан элбэх баайы пример баар вот ол иһин өр токкуйдаммакка энергияны просто тратить гыммакка если вы хотите вот прямо сейчас попробовать наращивать ресницы можете купить онлайн-курс попробовать да не, даже не попробовать, сразу уже заработать на свои какие-то планы, желания и олох олоххутун үчүгэй турукка таһаараргытын баҕарабын. Мария, аһаҕас кэпсэтииҥ иһин махтал. Ситиһиилэри уоннаттан бэйэҥ ити бэйэҥ бэйэҕэр үчүгэй баҕардын дьэ тоҕуһан саастаах олорон гүнде харахпытын олорон көрдүбүт бэйэҥ бэйэҕэр баҕа санаалыҥ бука барыта туоллун. Онно тобус толору дьоллоох олоҕу олорорго баҕарыам этэ. Көрөөччүлэрбитигэр бука бары бу биэриини мин саныахпар бу аан дойду кэрэҥ ардar күннэригэр да таһара сатыахпыт дьаһан комментарийдыргытын олох умнума санааҕытын үллэстиҥ бэйэҕит көрүүлэргитин этиҥ Мария биһи сиһилии аагыахпыт диэн бигэ диэн эмиэ эрэннэртиибин уонна биир Махталым диэн бу биһиги хаһыс да төгүлүн биэриибитин устар биһиэхэ утары барар Дьоллоох Дьокуускай куораппыт киин сиригэр турар Тото-хана рестораҥҥа чуолаан хаһаайкатыгар Макарова Любовь Эдуардовнаҕа махталбытын тиэрдиэтибит. Үлэһиттэрэ наһаа эйэҕэстэр, үчүгэй бассыһыаннаахтар, биһиэхэ олох утары баран сүүрэн-көтөн көмөлөһөннөр бу биэриилэрбит тахсалларыгар улахан сүдү күүс буолаллар. Онон бу Любовь Эдуардовна эһиэхэ эн үлэһиттэргэр эмиэ улахан махтал. Бу рестораҥҥа кэлэҥҥит дьиэ кэргэнинэн кэлэ сынньанаҥ, астара-үөллэрэ минньигэһэ, чэйдэрэ сылааһа эһигини биллэн турар сахалыы үөрэ-көтө көрсүөхтэрэ диэн бигэ диэн эрэллээхпит. Оннуттан подпискаланаргытын умнумаҥ, каналбыт сырда туругар баҕарабыт, онон хас биирдии ыалдьыт кэтээн көрөр эһэдьибаккаҕыт олох хас соһук подпискаланан иһин эһиги биһиэхэ бу биэрии таһарга махталбыт ол буолар. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы.